sabri. Mačko. Vaselinja, a macak bre, zubati jedan, zubati. To je naše morsko prase. Naš ljubimac. Koji je kao neki mali mačak. Vidite kako on ispušta zvuke zadovoljstva. Kao što mačak prede, tako i on prede. Ko nije imao prilike da vidi morsko prase koje je totalno razmaženo, evo sad može da vidi. On je neki izašao iz onog terena mjesec dana. Koji mjesec dana više? Bože, šta ti ljubav. Macak, hoće se zakakist.